we use Sarah Vining. Sioci dweud y gwir, achos doedd ddim symptoms o gwbl gen i cyn hynny. Dwi byth wedi gweud i na gael unrhyw poen, felly oedd e'n sioc i dweud y gwir. Just, chymod, o'n i ddim yn credu o'n i just ddim yn deall beth oedd wedi digwydd. Oedd e'n really uncertain. Nath y prawsgrinio achub fy mywyd i. Gallu achub fy mywyd o pawb ennill. Bethan Morgan, nyrs sgrinio serfigol Cymru. Wel, dyna'r teclyn hyn, y speculum, a mae hwn yn mynd mewn i'r gwain, ond dim ond y bit na sy'n mynd mewn i'r gwain. A ni'n edrych am y cervix, neu ceg y grof, a dyna ni brwsh meddal, a ni'n troi ar rownd 5 waith ar y cervix, i cael celloedd a hyla nhw i'r labordy. A na gyd yw e? Na gyd yw e. Mae'n cymryd cwpl o munudau. Fe'n anghyfforddus, ond dylai ddim bod yn boenus. Just cer, dim ond unwaith pob tarn y nerf. Just cer i gael y prawf, a wedyn mae drosodd a chi'n gallu cario ymlaen am tarn mlynedd arall. Paid cymryd siawns efo'ch bywyd, efo'ch corff.